Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa soli tiko na gauna oqo me yacova na ika20 ni siga ni vula oqo, mo ni na vakamatatataka kina na lewe ni vanua mo ni register ena vanua mo ni toqa kina na nomuni digidigi. Tukuna o Mohammed Saneem na ivakalesilesi e cake ni veidigidigi ni sega ni rawa me na vakayacori e dua na veisau ena ika21 ni siga ni vula oqo. E sa na rawa mo ni na dikeva na vanua mo ni na laki toqa kina na nomuni digidigi ka laki vakayacora na veisau ena 18 na Voter Information Centres. Tukuna na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki ni Fiji First o Voreqe Bainimarama ni sa tu vakarau me na ciqoma na macala ni veidigidigi ena vula ka tu mai. A vakaraitaka ena Radio Tarana mai Niusiladi o Bainimarama ni inaki ni nona matanitu me na vakalesui Viti ki na veiliutaki mai na veidigitaki ni lewe ni vanua. Ena vunau vakapolitiki mai Okaladi era vakatarogi Bainimarama na lewe ni vanua mai kea se na dua tale na ku ni oti na veidigidigi. E qai sauma o Bainimarama me ra digitaki koya ki na palimedi. Era sa vakadikevi vakavinaka tiko ena gauna oqo na noda ovisa ka ra veiqaravi tiko mai Liberia kei Aferika ni oti na kena veitakavi na mate na Ebola. Tukuna o turaga ni ovisa o Rusiate Tudravu ni ra bulabula vinaka kece tiko na 27 na liga ni veiqaravi. E kaya ni sa tiko na ituvatuva mai na matabose levu kei vuravura ka na muri kevaka ena mani yaco e dua na ka ena vuku ni tikina oqo. Ki na qito, era lewena 26 taucoko na mata ni noda vanua ki na sotasota ni Youth Olympic Games mai China. Era biuti Viti ena mataka edaidai me ra laki vakaitavi ena veitaucici, rakavi, hoki, veitauqalo kei na lave ka bi. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.